clear tu zong te chi bai vek ule he channel hi kan ram nung cha le ram ngo hum hal na konga ma kan son thein atana bot sai ani a chu wangin khongai taka kan ram nung cha le ram ngo te an rem chak zia ria a thei to pa tran latlang turin ka som cheu ani e kalome kan clear lai mek hi vapui ani a vapui te hi mizoram hun sang sanga mu turan oma chen du na bik le om du na bik an nei san pa lem lova zotlang sang kan hanti le phai lui pui kam kan tiang ate po hian motur an ompol vek ani sawa moi tak an nia arwal tam taka khosa hum chi an ni velem lova nu parek le amal hian motur an omtlang pui thin ani tumbuar te kan tia athen chuan zet te an tia March tha atanga April May June tha thleng hi tiang ang hian an sam thina he tianga an sam hian chuan an chi thla son hun lai an hur hun lai kan tiang hi an ni tumbuzu hi an du em a an cho deuh ber tila sual lowang atlang pui thu in zotlang sang lam a in phai lama motur an tam thina ni thenir te hi mizoram savamoi ji nga chuan siap tel nge chi an nia thenir a hian chi ni apawar lak aludum kan nia tunami ro hi chu apa ve tho sen chi ani a khu an chang hi a sei em mai thenir an mani thu lo hian an chang hi a sei a atlang pui thu in April May tiang tho vela hian bu an nei tlang pui thina an bu hi thingsang lam a in tlema thing hiam lam deuh hlek tiang chu an siam nan an mangtlang pui thina ni an no te nei lai hian chuan an ram na sa em a voi khata no te hi pathuma tanga pali an nei tlang pui thin ani kan hu tak ang khan apa khan chang sei fal deuh hlek patni aneya an chang hi ana khop maya anu ero hi chu an chang hi a sei lutuk lem lo ani atlang pui thu in zo lam kan han ti heng tlang sang lam hnai ai hian chuanin phai ram lam mau mun chin kan ti hi khosak nan an du tlang pui thina chu tianga chuan mutur an tam jok thina ni vain rong hak te hi vain rong hak ti taka khochunga hian mutur an om ve fo thina tun ma deuh phei khan chuanin mutur an tam em thina ni khochunga hian vain rong hak pa hi chu an hnung jang lam hi a pola an om atanga hemi an dul tluan thla hian a sen moi khop maya anu te ro chukan muang hian an rong hi amoi lutuk lem lova voi khata no pathuma tanga pali an nei tlang pui thina an ni po hi March la atanga June in kara no te an nei thina ni vain rong hak no te hi an hur hun lai hian an rong hi aduma tang hian apola a in thlak thin an ti ani wala te hian leya bu siamin voi khata no te hi pathum le pali an nei tlang puya panga
nei han mu tu te pon om ve zeu thina ni anu le pa hi se santan ol samber chu tuna kan mu hi apa ania khu amei khu atikak ve sangmaya anunga rontlan hi anu ania anu hi chuan amei khu atiko reng mai ani anu le pa hian an no te hi an ke watanga an ma nia tlathang rual an ni thleng hian an ruai dun tlang pui thin ani chawak tenen hian an in tiat tok mel khop maya ram ngu thadeu le rampil ril lam ai chuan dai hnai ram phul le tlema thang hun rampik deuh lek tianga hian an om du zawk ani vanang lai te hi vasui te nen an in ti tok mel khop maya tin an pian zia poi in anga hei an hui te poi ang khop maya ka thri su lo chuan vanang lai chi thum lai kan neya savarula ko sachi arwal som ni som thum don lai te po mu tur anom ve thina ni tuna kan mu hi alusen kan ti angkha ania tukhum vilik te hi kanram sawa chuan atampol tak an nia mizoram hun sang hian mu tur an oma savara tlan chi an ni awang hianin tin an mani hi an ngam deuh bawk awang hian mu hian ola tin suasam na satle ka thlak po hi atok na sapol tak an ni mela savarula ko sadum dum thin an nia tukhum vilik te hi sapa pem chi anga soi an ni thina a pem to ka te po chu an lo om mai theya amaro chu mizorama hian bu an neya no te an neya chu ke ngei po hian voi ni ka mu to a an no te po ka mu fo to ani tui hi an tlan ve na sa ema December tha atanga March tha inkara hian an tui tlan hi mutur an tam le zuala savadang kolrit te tlai ber te nen po hian an in kom ngein mudun tur an om fo thina ni tuna kan mu mek hi thlekbur ania thlekbur te hi tam tak chuan in la mel thiat vak lo mai theya mel thiat vak lo po ma chan chu savatam lem lo an nia amaro chu mizoram hun sanga hian mutur anom veya savarula khosachi an nia tlai ber te nen hian an in tiat to khop mai ter sava te hi sava pem chi an nia Mizoram hian October tha atanga February kar vela hian mutur an tam de zuala amaro chu khoimolai chuan kumtluan a lo cham tok han mu le zeu tur hi chu anom ve thawani
thlasik hun alo thlen hin chuan ter sawa te le chip te kan ti te hi Mizoram hun tina hian hmu tur an om thina ter sawa te hi savate takte an nia dai kat kan ti te nen hian an in tiat tok mel viau ani